كلمتان حبيبتان إلى الرحمن خفيفتان. عن أبي هريرة, 930-нчу гьадис. Аби Гьурайра асгьаба айта, жаназа намазгъа къошулмакъгъа. Шу намазгъа бола чы, алгъасап жаназагъа етишмеге намазгъа. Гьали биз бара, кёбюсю адамлар бара чы. Я къабурлагъа чыгъалар. Я да биревлер, гёргенсен, Ибрагьим агъай, гирмей межитге, къабакъда тура. Кёп, нечик уллу зувапдан шу адамлар магьрюм къала. Ай, бош къала. Жаназаны маънасын билмей инсан. Неге къылына, не бола онда? Аби Гьурайра асгьаба айта, радияллагьу ангьу, Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллам айтды дей: «من شهد الجنازة حتى يصلى عليها فله قيراط». Ким жаназа намазда шагьатлыкъ, ортакъчылыкъ этсе, шогъар намаз къылгъынча гелдинг, токътадынг, намаз къылгъынча. Сонг намаз да къылдынг. فله قيراط, шо адамгъа къират болар. Къират не зат экенин къараса, не зат болар? Къират болар. ومن شهدها, ким жаназа намаз да къылып, сонг шо оьлю булан шону гётерип барагъан къабурлагъа да барса, حتى تدفن, къабурлагъа барып шо адамны гёмгюнчеге де токътаса, فله قيراطان, шо адамгъа эки къират болур деди. Не затдыр къират? Къарайсыз. وما القيراطان؟ Пайхаммаргъа сорай, не затдыр о эки де къиратан, не затдыр деп сорагъан асгьабалар. قال: مثل الجبلين العظيمين. Эки сиз билеген уллу тавлар бар чы, эки уллу тавну зувабы болур деген. Оьзюнг ойлашып къара. Муна гьана, элдеме шу гиччи тавму шу, бир башдан бери. Эгер жаназа намазгъа къойсанг, шолай бир уллу тавну зувабын яза сагъа Аллагьу Таала. Эгер гёмме де барсанг, эки уллу тавну зувабын яза. Шу гьадисни де англагъан адам бир де токътап боламы? Мунда англашылмай бу гьадисден сени къардашынг, ананг яда уланынг, любой бусурман адам бар чы, ким бусурман адам буса да, сен жаназа намаз къылып болмасанг, гёмме барагъанын гёрдюнг чю. Шу гёмме барагъанына Аллагь учун деп, ниет этип, бусурман къардашым деп, шогъар барып къошулсанг, оьтюп гетмей, ва бизин адам тюгюл бу. Ким мана тайпасы экен, къайда чагъыргъан гелген затларым экен деп гетмей, шону гёргенде гелип токътап, шо гёмегенге сама токътасанг, шолай зуваплар болур деген. Аслу мурат оьзю бусурманлар бир-бирине Аллагь учун шапаат этмек учун Аллагьны янында гюнагьлары гечилсин учун шулай бирлешмекге чакъыра бу гьадисибиз. Жаназа намаз къылмакъ ва оьлюню гёммек фарзу кифая дей. Ай, фарзу кифая. Биревлер этсе, биревлер къутула. Ай, борч зат. Ону бирев де гёммей къойса, бир оьлген адам болуп юртда, бирев де шогъар намаз къылмай къойса, савлай шо юртну агьлулары гюнагьгъа тюше. Булар чы нече тюрлю ерлер бола. Бир беш-алты бусурман бола, къалгъан юрт бир орус юрт йимик бар чы. Шонда шо беш-алты бусурман гьайын этме герек. Арасында бусурман адам оьлсе, шогъар жаназа къылмагъа да, шону гёммеге де. Шо ердеги адамлар бири де гьайын этмесе, шо барысына да яхшы уллу гюнагь языла. Орусча къылынмай. Гьа? Орусча къылынмай. Къара, муна жаназа намаз къыла, айтажакъ баягъы, бусурман адам буса оьлген адам. Бусурман тюгюл буса, огъар жаназа къылынмай. Бусурман тюгюл адамгъа къабургъа гёммеге баргъан булан эки тав чакъы зувап да болмай. Амма булай барсанг, гюнагь боламы десенг, болмай. Бармагъа яраймы? Орус адам хоншунг болду. Гёмме барма яраймы? Ярай. Ярай. Жаназа намаз къылма яраймы? Ярамай. О бусурман тюгюл. Гёмме барма неге ярай? Гьа? Неге? Хоншуну гьакъын этип, шогъар гьюрмет этип. Аллагьны къулу. Инсан, инсан, шогъар гьюрмет этип. Тек Шонда барып, буланда кешиш де гелип, бир зат охуй буса, сагъа да сув басдыра буса, шо сувлардан арыгъа таясан. Шоланы обрядлары бар чы, бирин де этмейсен. Барып, арыдан оьре турасан. Аллагьым, мундан геч, Аллагьым, бугъар рагьмат эт деп де айтмайсан. Неге, ол Аллагьны къабул этмеди, Аллагьгъа инанмады. Просто соболезную. Къыйналаман сизге шулай атагъыз гете алгъангъа дейсен. Яда уланыгъыз оьле алгъангъа. Битди шону. О тамир къуруп тюгюл, олар къайгъырып яшагъанда, булай, капир адамны учун, ну, о гечинген буса, сиз кёп болугъуз дей. Энни о вакъти язылгъан адам фидия, зат, жизья тёлейген, олар кёп болса кёп тёлей. Типа, сиз кёп болугъуз деп, шолай тёлей. Озокъда, гьали шунда бир шарт бар. Сагъа эки тавчагъа зувап болмакъ учун сен барма герексен, ниетингни тюз этип, Аллагь учун деп. Ола бармасанг, къурдашым магъа айып этер деп ойлашдынг буса, шо саялы бара бусанг, ола шо къурдашым шонда болмагъан буса, бармай къалар эдим шо тазиятгъа деп ойлаша бусанг, шо къабурлагъа гёммеге. Бир зувап да ёкъ сагъа. Неге десе, Аллагь учунлукъ болмады. Ниетинг Аллагь учун барамы? Ниетинг жаназа намаз къыласан. Адамлар да къыла, мен де къошулмасам, айып этер деп къошуламысан, зувап болмай чы. Шону бар затда ниет Аллагь учун болма герек. Шу гьадисден англадыкъ, къардашлар. Юртда сен эшитсенг, оьлю болагъанны билсенг, шогъар алгъасап етишме къара. Шо оьлю сени къардашынг буса да, тюгюл буса да. Неге? Биринчилей, Аллагьу Таала Пайхаммарыбыз да чакъыргъан шогъар. Ва сагъа оьзюнге минг керен уллу зувап бола. Барыбыз да Рамазан ай геле буса нечик сююнесен? Неге сююнесен Рамазан ай? Бир этген затынг кёп керенлер арта деп тюгюлмю? Умрагъа неге барасан? Кёп зувап къазанма барасан. Муна гьана алдынгда Аллагь шанс бере тура сагъа. Гёрдюнг оьлюню. Алгъасап шогъар етишсенг, жаназасына да етишип, гёмегенге де етишсенг, бир аз замангъа ишингни къойдунг, эки тавчагъа уллу зувап алып уьйге къайтдынг. Бир чёп тарасы аз да ишинг саялы, шолай уллу зувапдан магьрюм къаласан. Асгьабаланы бирлери шу гьадисни эшитмей къалгъан, гечден эшитип къалып, сонг башына алып хунтугъа болгъан: «Гьай, адаршай, гьай, адаршай, нечакъы жаназаланы оьтгерип къойдум мен, нечакъы оьлюлени оьтгерип къойдум, къошулуп болмай, етишмей», — деп, оьзюню оьзю башына хунтугъа болгъан дей. Къыйналып, шу, энни гете чи, оьмюр гетди. Сагъа бу 50 йыл бола буса, только къардашларынга баргъансан йылда эки-уьч керен, юртда онда 100 адам оьлдю, бирине де бармадынг. Нечик оьлюсюнде сен табулсанг, сени шо оьлюнгден бар адамгъа, гелген адамгъа, гёмегенге, къайгъырышма гелген адамгъа юрегинге нечик исси бола. Нечик дос-къардашлыкъ, гьатта бусурман къардашлыкъ гючлю бола. Нечик шо юртну агьлулары бирлеше. Вагь, мен атам оьлген заманда яда анам оьлгенде шо адам гелип магъа къайгъырыш этди деп нечик сююнесен? Бир-бир адамлар бола чы, гелген эдим, ёкъ эдинг деп бола. А сен таймагъансан абзардан, чтоб билесен, масала. Яда къабурларда шо гюн сен де бар эдинг, бары да халкъ сени къолунга алагъанда. Я, бар халкъны гёрдюм, сени гёрмедим деп айтып боласан, эсинг бар буса. Шо гёрген адамларынга юрегинг исси бола, шо гелгенлиге, тюгюлмю?